Venite, ve. Hola amigos, hoy vamos a hacer leña. Vamos a hacer un video de una fogata. Vamos a hacer primero vamos a cortar leña y después vamos a hacer fuego. Una fogata. Una fogata. Recuerden siempre estar con la supervisión de un adulto. Sí, así es. Ok. Siempre tienen que estar lejos porque les puede revirar los palitos. Ok, ahora tómame video tú. Primero es hacer la leña. Y se llama Tony, papi. Hacete más lejos de allá, ¿ve? Muy lejos, más lejos, más lejos. Más lejos. Por ahí. Necesitamos una hacha, troncos. Troncos como este que ven ahí. Para hacer leña. Esa sí estuvo buena, ¿no? Ya vieron que sale mucho humo. Vamos a hacer una fogata y tal vez hagamos malvaviscos. Los malvaviscos. Unas cosas que se ponen al fuego y se comen. Ok. Que se hacen en las fogatas de campamento. Pero yo no sé cuánto tiempo. Yo creo que es suficiente esa leña. Yo no creo. Ok, es suficiente. Voy a ir a guardar el hacha, ponerle pausa al video. ¿A dónde? Aquí. Espérate, no. ¿Ves? Hola, amigos. Siempre tienen que estar cerca de un adulto. Los adultos, los niños no pueden encender el fuego. Solos. Son los adultos. Sí. Bueno, ahora ya tenemos nuestra leña que hicimos y la vamos a Poner aquí. La vamos a iniciar en una superficie de concreto. Pero primero tenés que agarrar los pequeños. Primero hay que agarrar esto. Todos los pequeños. Pero voy a quebrar esto. Esto parece como una X. Los pequeños, todos los pequeños. Y después va a haber un montón de fuego. Bueno, para iniciar nuestro fuego, fuimos a Home Depot y compramos... ¡Para hacer fuego! Sí, esto y esto. Solo son para cosas de adultos. Solo los adultos pueden hacer fuego, los niños no. Ya está grabando. ¿Está grabando? Ok. Ahora lo que compramos en Home Depot, que es gas. Gasolina. No es gasolina, es como, yo no sé, es para juntar fuego. Yo pensaba que era gasolina. No, la gasolina es muy inflamable. Sí. Y recuerden, siempre Estar un poco lejos. Y que alguien esté con que los papás siempre tienen que encender el fuego. por cualquier cosa tenemos la manguera de agua. Y tenemos Ahí está. la manguera de agua ahí. Por si se hace mucho humo, apagamos el fuego. Sí. Qué feo huele eso, ¿Cuál? el gas. Sí, huele un poco feo. No sé cómo se dice.
Oh, ya vieron el juego, por eso les dije. ¡Está encendiendo! Sí. Ahora tenemos nuestra fogata. ¡Basta! ¡Yay! Ahora vamos a poner los otros troncos que nos quedaron aquí. Espérate, eso yo lo voy a hacer, tú no. Déjalos ahí. Porque un adulto puede estar tocando el fuego. No, pero meter... No. Ahora despedite de tus amigos a la par del fuego. No tan cerca. Ya. Bye, amigos. Si les gusta este video, denle muchos likes. Bye. Y aquí está nuestra fogata. Bye. Ok. Bye.